¿Sabes cómo va tu reparación? Solo en Viable Tecnología puedes monitorear en tiempo real el estatus de tu reparación, avances, comentarios y todo sobre tu equipo. Es muy fácil, solo tienes que entrar a tu App Store y descargar la aplicación Getaller. Con tu número de orden podrás ingresar y ver en tiempo real el avance de tu reparación, así como los comentarios del técnico asignado. Aquí mismo podrás aprobar el presupuesto y acciones a realizar en tu equipo. Con Viable Tecnología, tú siempre tienes el control sobre tu reparación.